saudara-saudari sekalian, itu bukan corona. Saya biasa kalau sudah sore-sore temperatur naik, tapi saya mau mengatakan 3 hal saja. Yang pertama, ucapan terima kasih kepada para putriku 9 orang yang telah menyerahkan dirinya kepada Tuhan pada hari ini. Saya mau berkata, saya sekarang memakai jubah baru kedua kali. Yang pertama pada bulan Juli 1979, dan itu saya menerima kau 7 orang suster. Di sini ada Margareta. Dan sekarang saya memakai jubah baru. Jubah baru ini bukan dari siapa-siapa, tapi dari SCMN. Dan itu untuk menerima kaum dari 9 orang. Maka setiap kali saya pakai jubah baru, harus ada hal yang baru. Ini yang pertama. Yang kedua, saya mau mengucapkan 4 kali terima kasih. Pertama, terima kasih kepada orang tua yang membesarkan anak-anak kami yang 9 orang ini untuk menjadi persembahan tertinggi kepada Tuhan. Jadi Tuhan akan ada Tuhan Pak, saya dohon masuk hidup di pasar. Belum dipakat, itu belum dihotak. Tusihan mengalaka, saya tusi mengadap kota. Kedua, Mauliyati dan terima kasih kepada CMN yang mau menerima anakku 9 orang untuk berbakti kepada Tuhan tentang pengabdian mereka, dan mereka telah berjanji seumur hidup di tangan Suster Dandina. Aku mengucapkan terima kasih, dan mari kita beri tepuk tangan untuk CMN. Yang ketiga, terima kasih kami kepada para pendidik dari anak-anakku ini. Para pendidik mereka ada yang di postulan, ada yang di novisiat, ada yang perguruan tinggi, ada yang perguruan rendah. Kepada mereka semua, sehingga anakku ini memang benar terbentuk dan terhormat, kami mengucapkan berbanyak terima kasih. Yang keempat, kami mengucapkan terima kasih kepada umat, karena suasana umat memungkinkan mereka masuk menjadi jarak, dan mereka berjanji kepada seluruh gereja dan masyarakat. Dan kepada masyarakat juga diucapkan terima kasih. Ini bagian kedua. Sekarang bagian ketiga. Bagian ketiga ini adalah mimpi. Mimpi ini sudah dari dulu kita pegang, tapi mari kita menyanyikannya sekarang dengan segala kesejuan. Anakku yang ke-9 saya undang tampil ke depan. Jadi kami pernah bermimpi waktu kami masih kecil, dan waktu itu kami
bertanya kepada orang tua kamu, "Ma, kalau aku besar jadi apa ya? Pak, kalau aku besar jadi apa ya?" Bila